Шупашкарта вырнаҫнӑ индустри паркӗнче пӗрремӗш производство цехӗ хута кайрӗ. Унта промышленноҫра усӑ курмалли пӑрӑхсем тата ытти нумай тӗрлӗ хатӗрсем туса кӑлараҫҫӗ. Бирс арматура компани ӗҫӗ-хӗлӗпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паллашрӗ. СПД «Бирс» компани пысӑках мар производствӑран вӑтам бизнесри шая ӳссе ҫитнӗ. Ҫак таранччен предприяти хӑйӗн ӗҫне тара илнӗ лаптӑкра пурнӑҫланӑ. Индустри паркне лекес тесе ҫирӗп суйлав тухнӑ. Халӗ тинех хӑй вырӑнне тупнӑ. Пӗрлешӳре 200-е яхӑн специалист вӑй хурать. 40-ӗшӗ ҫӗнӗ цехра. Вӑтам ӗҫ укҫи хальлӗхе 25 пин тенкӗ яхӑн. Кунта туса кӑларакан пӑрӑхсемпе сыпӑнтаракан хатӗрсене ҫӗршывӗпех ӑсатма палӑртаҫҫӗ. Вӗсемпе нефть, газ турттармалли тытӑмра е ытти промышленноҫра усӑ курӗҫ. Специалистсем урӑх ниҫта усӑ курман технологисемпе ӗҫлеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев производство ӗҫӗпе паллашнӑ май ӑна пысӑк хак пачӗ. Ҫак завод Чӑваш Еншӗн ҫӗнӗлӗх. Вӑл ют ҫӗршыври тавара хамӑрӑннипе улӑштарас енӗпе хастар ӗҫлесе производство калӑпӑшне ӳстерсех тӑрӗ, палӑртрӗ республика ертӳҫи. Ҫитес ҫул кунта тимӗр-тӑмӑр шӑратакан цех хута кайӗ. Ҫавна май тепӗр 12 ӗҫ вырӑнӗ уҫӑлать. Ку проект хыҫҫӑнах индустри паркӗнче энергетикӑпа электротехника тытӑмӗнче ӗҫлекен предприятисене хута ярӗҫ. Пӗтӗмпе вара кунта 1000 ҫынна ӗҫе илме пултаракан 9 завод пулать. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.